I^saa^yaa 10:25 wuov pin sou nyei zaang. Nzaangc jieqv hoc dauh Ye^lu^saa^lem oix zuqc nyei zeqc naanc. 29 zaang da'yietv yiemc. O Aa^li^en, Aa^li^en aah! Dongh Ndaawitv liepc ciangv nyei zingh, yietc hnyangx jaa yietc hnyangx, gunv bun yietc norm zipv aengx jiex yietc norm zipv. Da'nyeic yiemc. Yie corc oix bun Aa^li^en zuqc kouv, ninh ziouc nzauh yaac nyiemv, yaac weic yie zoux norm ziec-dorngh. Da'faam yiemc. Yie oix liepc ciangv weih jienv meih biei bung. Yie oix liepc mborqv jaax nyei laauh weih gormx meih, yaac liepc mborqv jaax nyei jaa-sic mborqv meih. Da'feix yiemc. Meih ziouc zuqc ndortv njiec aiv yiem ndau-ndiev gorngv waac. Meih nyei waac ziouc yiem nie-mbung cuotv daaih. Meih nyei qiex oix yiem ndau-ndiev cuotv hnangv mienv nyei qiex, yaac oix yiem nie-mbung cuotv daaih hnangv waac-sapv. Meih nyei win-wangv ndongc wuov camv oix hnangv nie-mbung nor mbuonv. Meih, mienh doqc mienh nyei guanh yaac hnangv zuqc nziaaux buonc nyei mbieqv. Liemh zeih yiem nduqc dangh hnangv. Da'luoqc yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv oix taux maaih mba'ong mbui ndau dongz, yaac maaih domh qiex mbui, maaih domh nziaaux zunc, domh nziaaux-jieqv, caux buov ga'naaiv qui nyei douh mi'aqv. Da'cietv yiemc. Wuov zanc caux Aa^li^en mborqv jaax wuov deix norm-norm guoqv nyei zuangx jun-baeng guanh se mborqv ninh caux ninh wuonv nyei dorngx bun ninh zuqc kouv. Ziouc hnangv norm mbeix, hnangv lungh muonz zanc buatc hinc yaangh nyei sic. Da'betv yiemc. Se hnangv hnyouv sie nyei mienh mbeix buatc nyanc hnaangx nyie daaih, ninh haiz hnyouv corc sie jienv yiem. Se hnangv jaang nqaatv nyei mienh mbeix buatc ninh hopv wuom nyie daaih, ninh haiz mau jaang corc mborngz nqaai nyei. Mborqv Si^on Mbong nyei zuangx guoqv yietc zungv mienh yaac zuqc hnangv naaiv nor. Norm hoc dauh gorngv, maiv muangx donv nyei waac. Maiv muangx donv nyei waac. Da'juov yiemc, meih mbuo gunv zoux maiv nzang nyei sic, meih mbuo ziouc maiv nzang aqv. Bun meih mbuo ganh m'zing maengh, meih mbuo ziouc maengh mi'aqv. Gunv diuv nquin mv baac maiv zeiz laaix a'ngunc diuv. Gunv lungh laaih laaih nyei mv baac maiv zeiz laaix diuh kuv. Weic zuqc Ziouv bun meih mbuo m'njormh duqv ndo haic. Ninh buang jienv meih mbuo douc waac mienh nyei m'zing. Ninh mbiorngz jienv meih mbuo gorngv zinh hoz waac nyei mienh nyei m'nqorngv. Weic meih mbuo nor, naaiv deix yietc zungv laauc yaangh nyei sic se hnangv njunc sou fiev jienv nzaangc, mborqv jienv yienx. Se gorngv mienh zorqv sou bun dauh haih doqc sou nyei mienh yaac mbuox ninh, Tov doqc naaiv oc. Ninh ziouc gorngv, Yie maiv haih doqc weic zuqc sou mborqv jienv yienx. Fai se gorngv mienh aengx zorqv naaiv njunc sou bun maiv zieqv nzaangc nyei mienh yaac gorngv, Tov doqc naaiv oc. Ninh ziouc dau, Yie zieqv maiv duqv nzaangc. Ziouv gorngv, Naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nyei nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go. Ninh mbuo taaih yie se kungx longc mienh njaaux nyei leiz hnangv. Weic naaiv yie oix zoux peix fuc nyei sic yietc kang jiex yietc kang bun naaiv deix mienh mbuoqc horngh haic. Cong-mengh mienh nyei cong-mengh oix zuqc mietc. Maaih wuonh zaang nyei mienh nyei wuonh zaang yaac oix zuqc gim jienv. Zorqv ninh mbuo daav nyei za'eix bingx Ziouv wuov deix oix zuqc kouv aqv. Se dongh yiem hmuangx zong zoux ninh mbuo nyei sic yaac gorngv, Haaix dauh buatc yie mbuo? Haaix dauh hiuv duqv yie mbuo? Meih mbuo zorqv nyungc-nyungc mbienv nzuonx nzengc ziouc hnamv daaih nanv nie zaangc caux ba'naic nie fih hnangv nyei. Nanv daaih nyei ga'naaiv haih mbuox nanv ninh daaih nyei zaangc mienh, Ninh maiv zeiz nanv yie daaih. Fai nanv daaih nyei ga'naaiv haih mbuox nanv ninh daaih wuov dauh, Ninh maiv hiuv duqv haaix nyungc fai? nzangc-jieqv zuoqc I^saa^laa^en nzuonx. 17 yiemc. Maiv zeiz kungx maaih nduqc dien, div dien ziangh hoc fai? Le^mbaa^norn ziouc tiuv benx ndau-junc, ndau-junc yaac buatc hnangv ndiangx-lomc. 18 yiemc. Taux wuov hnoi m'normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz naaiv njunc sou nyei waac. M'zing maengh mienh nyei m'zing oix yiem mapv hmuangx gu'nyuoz haih mangc duqv buatc. 19 yiemc. Nyiemc ganh zoux faix nyei mienh oix kaux Ziouv aengx duqv njien-youh. Yiem zuangx baamh mienh mbu'ndongx nyei mienh jomc mienh oix ceng I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh. 20 yiemc. Mienh doqc mienh oix zutc nzengc, huotv mienh nyei mienh oix nzengc mi'aqv. Yietc zungv lorz qangx zoux orqv nyei mienh oix zuqc paaiv guangc. 21. Se ninh mbuo gorngv joux waac bun zuiz ndortv zuqc maiv zoux dorngc nyei mienh. Yaac daav za'eix hlopv zuqc yiem zingh gaengh mbenc sic nyei mienh, yaac zoux jaav zorng-zengx bun kuv mienh maiv duqv baengh fim. 22. Weic naaiv Ziouv, dongh njoux Apc^laa^ham biaux ndutv kouv nyei sic wuov dauh, gorngv mbuox Yaakopv nyei zeiv-fun, Yangh naaiv mingh, Yaakopv nyei zeiv-fun maiv zuqc nyaiv. Yangh naaiv mingh, ninh mbuo nyei hmien yaac maiv tiuv tuix, maiv tuix setv. 23. Ninh mbuo buatc yie ceix bun ninh mbuo nyei zeiv-fun yiem ninh mbuo mbu'ndongx, ninh mbuo ziouc taaih yie nyei mengh cing-nzengc. Ninh mbuo oix nyiemc Yaakopv nyei cing-nzengc Tin-Hungh se za'gengh cing-nzengc, yaac taaih I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. 24. Hnyouv hnamv dorngc nyei mienh zungv haih mengh baeqc. La'ngopv nyei mienh yaac oix a'hneiv zipv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Norm baav nzaangc yie doqc dorngc mv baac yie doqc i nzunc, dongh nqa'haav nzunc zuqc mi'aqv. Naaiv camv gorx, maaih nzunc baav yie doqc siepv, mangc siepv mv baac dorngc. Mv baac tov guangc zuiz bun yie. Liuz tov meih mbuo weic yie doqc dorngc, meih mbuo maiv oix doqc naaic, ndau wuov meih mbuo ganh mv duqv aqv. Mv gunv yie doqc dorngc mv baac daauh nzunc yie dorngc, dih nzunc yie doqc zuqc. Meih mbuo mv gunv yie doqc dorngc mv baac meih mbuo tov meih mbuo jorm hnyouv nyei doqc jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.